Усинскын муниципалитетса автопарк озырмис куим автобусӧн. Юралысь нимсянь ключьяс сетіс правительствоӧн веськӧдлысьӧс медводдза вежысь Эльмира Ахмеева. Автобусъяс прӧйдитасны регистрация и мунасны муниципалитетъясӧ. Сегодня мы передаём автобусы уже в пятый раз. Всего в рамках нового проекта мы передадим 39 автобусов. Часть автобусов уже сегодня уйдёт в Ладыжинский район, Троицко-Печорский, Усть-Цилемский районы. А также в ближайшее время ожидаем поступления автобусов для передачи в другие муниципальные образования. Та кындзи Арктикаса субсидия подулын кольӧм во республика ньӧбис 20 автобус войвыв районъяслы. Витсӧ сетісны Усинсклы. От имени главы муниципального округа Усинск я выражаю глубокую признательность и слова благодарности Владимиру Викторовичу Уйба, правительству Республики Коми за то, что действительно стало доброй традицией. Мы второй год получаем такие прекрасные средства передвижения. И я думаю, северяне с достоинством оценят этот подарок. Спасибо огромное республике. Выль автобусъясын ставыс ӧнія, эм и вермытӧмаяслӧн торъя каянін. Ветлыны тайӧ техникаӧн кокньӧ, весиг аньяс вермасны. Пасъям, Комиавтотранс ӧні нуӧдӧ аньясӧс водительяс вылӧ велӧдӧм. Талун юркарса автобусъяс новлӧдлӧны нин ӧкмыс ань.